Мин сирим дьиктилээх көмүс күөх буоругар күн уотун күлүмэ күрүлүү саккырыыр, мин күндү сибэкким уран уус ньууругар күн уота күлбэхтээн, мичиҥнээн ылбахтыыр. Күөх туйгун сирэми, бу сири таптыыбын. Күлбэхтиир дьирими бу күнү ыллыыбын. Кылбаарар кынаттаах кыталыктан ордук тырымныыр чыычааҕым, сүрэҕим сөбүлүүр сүөкүччэ доҕоруом. Көмүспүн көрөөрү, түннүгү көрөбүн, эйиигин көрсөөрү таһырдьа тахсабын. Көрүҥүн көстөрө, көрөрүҥ күлэриҥ, сүрэхпин сүүрдүлэр, сүргэбин туттулар. Чээн, Былатыан барахсан бастакы туҥуй тапталын иэйиитигэр куустарбыт, сүөкүччэтин ыраахтан таптыы кэтээбит долгутар көстүүнү уонна сүрэҕин ырыатын ыратын холбуу хоһуйбут тапталын тылларын бу чуумпуран турар нуһараҥ долгураҥ төһөтө көрбүтэ, истибитэ, иһиллээбитэ буолуой? Биир киһи холугар түһүү-тахсыы, өрө көтүү барыта силбэһэн, холбоһон, Былатыан дьылҕата үйэ-саас тухары долгутар, эймэнитэр, иэтэр, куотар уонна кистэлэҥнээх сэһэнин билигин даҕаны ситэри сэгэппэт мөккүөрдээх. Ол да иһин буолуо, бу алааска үктэнниҥ эрэ ис туруктуун иһийэҕин, өрө мөхсүбүт бэйэҥ налыйан, наскыйан атын долгуҥҥа куустараҕын. Алаас сылаас тыынынан алхыыр, арчылыыр абылаҥын, санааҕын сааһылыыр, өйгүн чөллөрүтэр күүһүн эт бэйэтинэн билэр буолан, бүгүн бэйиэт доҕуһуолдьут Битээлий Былааһап уонна Кыл Саха бөлөх артыыстара Ойуунускай иччилээх илбистээх тылларын күөх дуолга көтүтэр, доргуччу дуораһытар көҥүлү бу ытык сиртэн ыла үктэннилэр. Мин Тааттаны олоҥхо дойдута диэхпин баҕарабын. Олоҥхо төрөөбүт үөскээбит дойдута. Оннук бэйэтэ былыргы тутууларынан дьэ сохранить буолбутун сөҕөбүн этэ оччотооҕу кэмнэртэн. Инньэ гынан туһунан ураты күүһү-уоҕу биэрэр дии. Манна ити хасын өссө музейы көрөөрү оҕо сылдьан таам мэниктии сылдьан көрбүппүт. Онно улахан тугу да көрбөтөхпүн аны. Билигин наҕылыччы көрбүт киһи ол. Муҥха дэлбэрийбит алаас сылаас хараҕынан көрбүт, һээн диэбит бэлиэтигэр күнүн күөрэччи көтөҕөн, тыалын кууһун хам баттаан, намыратан, бары кэрэтин, кэрэхсэтэрин хам-хаадьаа арыйан, айар куттаах ыалдьыттар бу абылаҥҥа бүтүннүү куустардылар. Уонна Былатыан олоҕун кэрчиктэрин эргитэр көстүүттэн, кэриэс кэм уонна сүрэх тылларын истэн, иһийэн, чуумпуран ыллылар. Удьуорбут ууһуоҕа, уруйдуу туойуоҕа, кэриэс кэм кэскиллээх, кэрэх бэл бэлиэлээх, биир өлөн сүтүөҕэ, биир үөскээн төрүөҕэ. Ким күнэ тахсыбыт, ким кэриэс хаалларбыт, сааскы күн буолуохтаах, саргылыы туруохтаах. Илбистээх тылланан, имэҥнээх дьайданан, мин тойук туойарым, мин хомус тардарым. Алаас алгыһынан саҕыллыбыт аартык Халамнаайыга тиэрдэр. Оҕо Былатыан олоххо талаһан, көрдөһө-ааттаһа үтэ көрдөөбүт төгүрүк күөлүн үрдүгэр олоҥхо ойуу тыла тойук дьүрүскэнэ кырыымпа кылыһаҕа дьүөрэлэһэр, дьүһүлгэн үөскэтэр кэрэхсэри көстүүтэ, тохтор, кутуллар, дуораһыйар дорҕооно доҕуһуола үөскүүр. Халамнаайы мууһугар кыракаан баҕайы уол ойбон алларан анньыытын тыаһа курдурҕаан чыбырҕаан дьыбардаах халлааҥҥа иһиллэ турара туттаччы тоҥмут сирэйэ улам-улам кытаран тиритэн буруолаан барбыта. Оҕочоон барахсан итийэн-кутуйан, дьэдьийэн чэпчээн Дьэ туттуута киирбитэ, ойбонун алларда уута оргуйда, ойбону түөрт собону төлүтэ тэппитэ. Оо, оҕо барахсан, үөрбүтүн куойуурун түһэрэн, маҥкытын кэтэрдэн, куойатын эргитэн, куоҕаҥныы турбута, уута курулуур, эргиэр ытыллар уолчаан куоҕаҥныыр. Куттаҕа нүөлүйэн сүрэҕэ өлөхсүйдэ, сыҥааҕын уута чырылыы тэппитэ алаархай хараҕа үөрбүт дьүһүнэ умуллан барбыта. Байааттанна, хаарга тайанна, тоҥуу тоҕута ыстаата, куттаҕа тохтоото, хараҕа сырдаата, куйуурун ылбыта уончака сололоох үгүһэ төттөрү тахсыбыт. Оҕо чаас сирэйдээх эмиэ куйуурун эргитэн куоҕаҥныы турбута уута куруур, эргийэр ытыллыр. Эбэкээм, көрдөһөр күттүөннээх ааттаһар ахсааннаах үөрэхтэмматын дьэ кэллэ, сүтэлэ. Үөрэнэн үрүҥ күн сырдыгын көрөргө бу үтэ буолара сордоно турабын бэс үөрэ мэлийдэ, тарпыт баранна, хара уу хара уу ааһымтыа. Миэхэ биир үөрэнэр сылбыт бүтэрэн мүччү түһэрин бэлуох санаабылаах, ол үөһэ тахсарбар биир үрдүк кирилиэс үтэлэ. Үтүөҕүн төннүөҕүн үлэһит ханна читиннигэр охсуһуо. Бу эрэ иннинэ хас да күн халҕаһалыы сабардаан турбут ыыс хара былыттарын халбарытан, бэл айылҕабыт Ойуунускай сырдык аатыгар ураты тыыннаах салгыннаах сүгүрүү тэрээһини айхаллыы көрүстэ. Тааттаҕа бастакы үктэниитэ Ойуунускай аатын кытта ситимнээҕиттэн оһуохайдьыт Дархан этээччи Сахаайта Мойтохонова икки бүк үөрэр. Таатта киэҥ киэлитигэр талыы талба талахтаах Таатта сиригэр аан маҥнайгы үктэниим. Оттон мин бу Виталий Гаврильевич бу бырайыакка кытын бу Ойуунскай айымньыларынан маннык кыттабыт диэбитигэр тута сөбүлэспитим. Тоҕо диэтэххинэ Бу Платон Алексеевич Ойуунускай диэн сүдү улуу киһи айымньыларын оҕо эрдэхпиттэн ааҕан, кини бу долгунугар уйдаран улааппыт, уонна үлэлиирбэр хамныырбар күүс-көмө буолбут, тирэх буолбут айымньыларым ааптара буолар. Ол иһин дьэ бу Таатта диэн улуу дойдуга хайдах дьонноох эргэлээх эбитий, хайдах долгуннаах, хайдах ауралаах иһэр эбитий диэмин олус долгуйаммын сөбүлэспитим. Уонна бу бүгүн Сарсыарда хайдара наһаа үчүгэйдик уһуктан тураат, күн хардаҥата миэхэ тыган үчүгэйи түстүүр курдук, билгэлиир курдук миэхэ кэлбититтэн наһаа үөрдүм. Бу Таатта иһирэ-уота чахчы сахалыы тыыннаах буолан, бэйэм эмэ сахалыы куттаах үрдээх киһи буоларым быһыытынан олус сылаастык көрүстэ диэн аатым. Уонна өссө даҕаны бу маннык бүгүн бу наһаа үчүгэй тыллар этилиннилэр. Ол онно ол эйгэҕэ киирэн хааламмын Хадара бэйэм дойдубар сылдьар курдук сананным. Хараҥа түүннэргэ хайаҕа, тайҕаҕа саа тыаһа доргуйар. Хаарынан, буурҕанан тымныы тыал чыскыйа ытыллан оргуйар. Мин урут өстөөхтөн куттаммыт чугуйбут быһыыбын билэргиэт мин санаам түһэрин, мин сырыым мөлтүүрүн дьэкимтэн истэргиэт сылаастык сынньаныҥ утуйуҥ өстөөҕү мин чуҥнуу барабын Сытыы тыал баҕардар сырыылыы умайан, тыалырдар тыалырдын. Хара чаас куттаммат хайанан тайҕанан кэрийэ барабын. Баҕардар бары түүн бастыҥа харааран, барыйдар барыйдын. Өстөөхпүт буулдьата, баҕар мин сүрэхпин тобулу сүүрүөҕэ, өрөгөй төлөннөөх баҕардар биир мохсоҕол хара чаас өлүөҕэ. Үллэр сааһын тухары Таатта таҥаралаах Ойуунускай тылын күүһүгэр, айар ухханыгар бүүс-бүтүннүү сүгүрүйэр, нөрүйэр Битээлий Былааһап саха чулуу уола албыҥҥа балыйтаран, көлдьүҥҥэ түбэһэн, кынаттарын сарбыйтарбыт көҥүлүн күөмчүлэппит ыар дьылҕатын, икки атахтаах кинини сииккэ симэлитэ, күдэҥҥэ көтүтэ сатаабыт быһыытын иһин бар дьон аатыттан бырастыы гыннарар ырыа-хоһоон тыллара уйаҥ сүрэхтээҕи уйадыта, киһи этин сааһын ортотунан киирдилэр. Эн норуоккар батталы суох оҥорбуккуттан бэйэҥ баттаммытын. Ону барытын ол аньыыбытын, харабытын, эн ааккын тэпсибиппитин хараҕа хаайыы хандалытын кэтэрпиппитин, өлүккүн дьаамаҕа бырахпыппытын Оҥооххун туппатахпытын, улуу айымньыларгын салгыы айдарбахтаппытын бырастыы гыныаҥ этэ дуо? Быйан ыйбыт суолгунан олох олорор, тото аһыыр, көҥүл көччүйэр сахалары Бырастыыгын дуу, биир дойдулаахтаргын, муммут сахаларгын ааттаһабын, көрдөһөбүн, бырастыыгын дуу, быйан оннугар олох олорорбутун Бырастыы дуу, эн курдук саха тылын харыстаабаппытын, эн курдук санаан айбаппытын, эн курдук дойдуну, олоҕу таптаабаппытын, эн курдук кырдьыгы туруорсубаппытын, эн курдук буолбатахпытын бырастыы, барытын, барытын бырастыы, бырастыы, убайбыт Былатыан бырастыы, ойун өлбүтүн кэннэ үйэ буолан баран Өйүн хомуһун айылҕанан биллэн ааһар дииллэр. Арыт ала буурханан, арыт дохсун ардаҕынан, арыт дьикти көстүүлэринэн ойуун уола Ойуунускай убайбыт, бырастыы! Бырастыы. Маннык сонун холонуу бары өттүнэн табыллыбыт бастыҥ көрсүһүү кыттааччылары кынаттаата, көрөөччүгэ сүүс араас иэйиини үөскэттэ. Ойуунускай тыл имэҥнээх, тыл илбистээх, тыл иччилээх айымньылара дьүрүскэн дорҕоон күүһүнэн өссө имэҥирэн, иччилэнэн, салгыҥҥа сатарыы дайдылар, көҥүлгэ көччүйэ көттүлэр.